Kolumka, ani bumung Dr. Biplab Jamatia, sing tini heat stroke no tei kok salainai, temani homale tabok chini hawo simia pura Bharat borsho hono tongmo sama temperature Bangma ni bangai Bangma borok heat stroke majagai sakhaya engnai eng tongu theinai thei tong engke tabok heat stroke le seba majakma hi sungai hangke heat stroke tole jekunu borok majakma angbu majak mayu nengbo majak mayu hapano tabok nayani thanglangke sakra borok 60 bosorni sai gobangkuk chini sakra borok rok heat stroke majagani chances bango tei dol sangkha nini sarai 5 bosorni sai kom boyos borok bo heat stroke majagani chances bango engke chini brai bohok bising bosaganang borok bo strict heat stroke majagani chance bango engke borok no karaibo tei chini borok jara diabetes ni bangai bithi sai tongnai borok heat stroke ngani chances bango tabok kidney hayani bangai bithi sai tongnai rok borok ni bo heat stroke ngani chances bango tabok blood pressure kabang ni bangai bithi sai tongnai rok borok bo heat stroke ngani chances bango engke heart disease ni bangai bithi sai tongnai rok omuti haike nini tabok khakadi borok roksa 60 bosorni saibo kabangku kidney hayani bangai bithi sai tong engke borok nike teisa kabangke omuti haike heat stroke ngani chances bango engke heat stroke ngla hangke le bahai ke sinai bang heat stroke ngai datong ngai datong engke omuti hetung phamani jorao satung kabangma majagai samung tangnai ro particularly borok heat stroke ngla hangke tabok khai pilasakang dehor sakrunai dehor tong thugya phan angnai bakha tong thugya phan angnai hai biling malang hai ro phan angmayo engke bokrok ki sam hingani hai phan angmayo hake engte ke phanoi kheng hangke borok lengi phasi pup saklai mai engke amuti hai lengmani rokno nuklai la hangke jeng logo bono saklo pe phei ti rok khawani bata dehor rok tui rok baike ri kisi baike ti rok baike dehor hui rowani bata misi tongani bata amuti haike ngani bata engke taboku heat stroke no leseng bahai ki kasolai nai heat stroke engya jat khela bahai ki tonglai nai engke tabok tu tongwani no tole koisana kom khlai maya tabok haini bangi no sak ni tongmung bai ne bono bahai ki kasonai bono seng lama manai nai engke tungmani nai ne la ke chini uyango 11টা ni chimi 3টা jora 3.5টা jora kabang ki tung engke tabok nang jodi omuti hi jora wo nok ni ongkhayake nok bisingo tong hangke satung majage tong hangke jopon sai ka nang omuti hai heat stroke no katema habon tabok sengkawang samung tangai chanai borok siba samung ma tangani jora hangke omuti hi jora wo sinok ni ongkhawan nang samung tangani nang hangke jeng nok ni ongkhawani bata hapana chini kamung sumung kisa lose ke jeng dehor thoklo jagnai jat omuti heri chungui jeng ongkhala hangke sati rok tei phane engke sati kre engke tupi rok khlai phane hai ka aigeni borok u wati pro lakhu hungmani hai boti hai bai phane nini satung nangyake nang ongkhala hangke nini bangai kisa kaha engke omuti hi jorao joktum sai kok important kok engke tei kabang ke nuwan nang engke tei le busuk nuwani bata busuk kabang nuwani bata engke omuti hi jodi nang nok ni ongkhala ha homani jorao engke tabok jekono boyosko borok mane adult borok 18 bosorni sai kabangko অথবা 15 bosorni sai kabangko engke gonta kaisa liter kaisa tei nuwani bata engke tei simi de nungma engke tei sarabo tabok narkrabo tei phano nini maibu tei phano nini jabi bu tei phano ors phano nang nungma bo engke omuti hai nungla engke chini heat stroke no katerwani help khlayo Fia batabok chini sikla rok kabangma cold drinks tungnai rok nini carbonated water nungnai rok borok hake busungnai je cold drinks rok le bahai ba hinke cold drinks rok hinke carbonated water recommended khlaije gya ni rok cold drinks rok ta nungbi cold drinks nungma bai heat stroke prevention no samung nangya te jara sok nungnai rok bo heat stroke ngani bang hinke omoti he jorao sok nungya khe katei tong hangke
Belai ke lab ngai te kabang boro haki bu sawo je biar nunglang ke hawi biar bu nungman ni kuno lab playa biar nunglang ke heat stroke ngan si chances bangai thang okay tabok nini gonta kaisa liter kaisa jodi tei nunglang ke nung wares bai phan nung di jambi buti bai phan nung di omte ke nunglang ke nini dehor ni je tabok sa tei samung nangmani temane हमला tungma ni bangai nini dehor ni through tabok kono to yengai tei tolo ongkhai no tongnai bono tole nang ka sumaya angke hapana dehor bisingo nang tei kabang ke rohol hangke bo nini dehor bising ni temperature no kasang ke tongro wani no sengno subanai angke seng heat stroke no kasunai angke phadi takuk bukuk seng jotto no heat stroke ni bangi silai laha angke tabok bono bahai ke kasunai bo silai laha angke tongmung kisa ferma bai si जों अमति heat stroke ngani bo kasmawo ke oroni bising te kaisa ko tongma sama jekono kisu change mani chini dehor adopt khayani adjust khayani time nango ke phatarni hal kutungma phai tongma sama hai freeze ni mani kasang rok sala hangke bo ni dehor logo no sojo khlaimai phna ngai ke nang sadi kasang sadi hapana tabong nang phatarni phai nang bu kisa leng lagra di manai no bo freeze ni tikhai kisa Pataro tongrogradi 5 minit tongo bai bo kutungma angkhaya nang bo hai tos tongma ya thus thinela amuti hingya ingke kisa leng lawi nang bo kisa leng ladi manai no bo kisa phatamni karewi umok khlai nang samawu othoba nungmawu tomane हमले tongma sama kutungma bai tongma sama kasangma anghangke chini dehor onek somoyo bono adjust khlaime ro ingke seng amuti kisa misa tongong kheron bai si अमति हाय heat stroke ni bangai biangra angmani bai heat stroke ni bangai borok theimani no sang ka solai mawo ingkai angkha khayo ni rok jotto no ka krong tongbai di अमति heat stroke rok tamajak bai di अमति heat stroke no ni rok jotto no ka hangke ka te lai tonglai nai ingkai srai khok samaya rok no mane gontawo waisa ke ni rok ha de win tei khabi tomane हमले kwang ma srai tabok nung okrasi kangai musugui nung kongkhon srai hai thungi tongnai ingke botei sawi nungwani sasi nungmai rok khanai ingke amote hi srai kok samaya rok no ingke hade wisi tabok gontawo at least waisa ada gonta waisa ke hai kabang sutei hi complain khai onek buma bu patei kom khanai rok tongu ingke sutei thungje sutei mani sutei thung srai haphan ni rok bono hade wi tei kabang ke khandi ingke tabok nogo sakra borok hai asogui tongnai borok no busung hade win te khawani bata amuti he jorawo ingke chung amuti he tongmung kisa fermo bai amuti he heat stroke rok no chung kata laimawo heat stroke ni biana busung maja ge khamawo ingke heat stroke ni bangi tini dehoro je problem ng bon bokat ingke ang kha khaye nirok joto ka hakrang tongnai di nirok satung no kisa kata lai di te kabang ke nunglai di khulumkha